Ey. Da, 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 da. Si mi peca, si mi peca, Sé que mi tinko haya mi pordon. Es un día we, son jayera. Es un ku sempre zorg pa mi corazón. Y si mi llora, si mi llora, Sé que mi tinko bye bye paz. Vaciame, va a mostrarme. Tampoco nunca dame chance de buscar más. Oh, oh, sinta-me só. Cada uma cena com a blauw. Yeah. Contradico. Mas que Kiko come assim me te falta. Ey, mas o que come assim? Então sali foi pandemia coração. Ey, dispabo bisami. Que manera mi tan viva no tampoco no. Oh, oh, si mi peca, si mi peca. Sé que que mi tinko haya mi porta. Es un día we, son jayera. Es un cu sempre sorpa mi corazón. Y si mi llora, si mi llora. Sé que que mi tinko bye bye paz. Vaciame, va a mostrarme. Un felis mainta ainda. Sí, bon dia. Bon dia pa tur hende ku ta sigui nos via di Den Reces. Mi ta kere Den Reces a manera hasi un un kos ei. Anto mi ta kontentu. Mi ta spera tur hende gewoon share, like, komentá. Pasobra nos a disidí den un manera spontáneo kuminsá gewoon Den Reces hiba kombersashonnan riba e bida parlamentario, kiko nos tin ku hasi pa pa yuda eduká hende. Dus pa nos esei ta e parti di mas di mas bunita i importante. Dus Sheldry Osepa, lider di frakshon di Partido Nashonal di Pueblo, kuéntame. Sí, señor Mercelina, konta. Bèrdat nos a bolbe bin awe djis un ratu pa nos bolbe atendé un par di punto ku nos ta kere ta interesante pa para ketu na dje. Mi ta kere ta puntonan sigur ku ta bai ta interesante. Dus, kitin, nos ta ban kuminsá mesora? Sigur, si nos tin tempu di dia. Sí, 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 ban kuminsá. Un di e kosnan interesante ku tin awor. No, kiko ta e tópikonan ku bo ke papia eigentlik riba dje awe? Bon, e tópikonan ku nos ta papia ta e promé ta e nombramentu di Tur hende ta bisando ku nos ta nombra nombrando diferente penshonado. Aha. En di mi ta kere ta interesante papia riba dje, nombramentu di penshonadonan. Aha. Nos ta papia tambe di boso bishita na Colombia. Nos ta P'esei nos a bisa ayera ku nos lo papia di, no, nos ta papia di dienstreizen. Esei nos a bisa. Nos ta papia di Colombia, Atlanta, anto Parlatino. Te mende esei nos a bisa nos lo papia. Kua mas? I tambe nos lo papia di e e e hefmen na Hulanda i konta algun aspektonan einan. No spesifika e hefmen, nos no bisa bo kaba. Nos ta bai papia gewoon riba e senario, e kosnan ku nos tin. komprendí ku ta sosodé. Na Hulanda. I esei, splika un tiki di kiko den reses, anto esei ta nos porshon di nos pòtpurrí di awe. Bon, nos no ta bai konta hendenan tokante di e minister di Hulanda ku ta di bishita, anto ku ta kousando un tiki, pasobra bo sa ta kua minister si, tòg? Kua minister e ta? Tu minister Van der Wal, anto bo sa ta kua minister si, tòg? Ta e minister ku nan a bai na su kas pa e ta dor di e minister aki, di e beleid di stikstof, e e boerennan a kuminsá ku e manifestashon ku nos tur ta tene di dje etsetera. Dus e minister ei ta na Kòrsou awor aki pa vakashon. Anto di mes el a bira un un toppunt pasobra el a bin Kòrsou anto Esun ku ya ta bai over di stikstof. Ke e mes a drenta avion. Pero ku ta vervelu no pasobra e e awo a drenta avion kaminda e ta bisando pa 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 menos polushon. Anto ya na Hulanda nan ta wak ku e asina no ke men di fe ora bo bi aki ora bo mes tambe ta bisa sòru pa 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 polushon. Wak den e partidonan hopi bia berde manera un GroenLinks, D66 sigur e koe ta un issue pasobra vooral nan ta mira ku Avion ta un di e pollutersnan di mas grandi di nos airu. Sí. Anto e e eseinan ta bisa pa tur kaminda ku lo ta tin pa bai pa vakashon, e ta bini Kòrsou, des e ta gasta, anto di mes awoki, mi ke sa bo mes a prende pa mi pa nos mira kon nan ta e men hipokrit. Minister Van der Wal gespot op Curaçao. Sí. Ki mas No, pero di nos banda laga nos deci si pasobra nos mester di nan bin, ke men di laga keda bin. Sí. Anto di nos banda sowieso nos ta feliz ku e tei. Anto disfruta, disfruta bin ku otro, bin ku mas. Bo ta bai tope? Um, por ta e ta den priva, anto mi no sa ke tin gana di mira nos. Ke men di Como deci lo mi lo bai sigur si pa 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 introduci e mas na Kòrsou. Awo nan bo bin ku mas ku mas turista. E di dos punto ku ta bon pa nos papia riba dje ta tin henter kada be un kritika over di e nombramentunan di hendenan di hopi edat den e ministerionan. Ke a bisa e nombramentunan di e òf mi sa ku ta nombramentu ku ta tin bia hendenan ta haña un sierto un sierto tarea. Anto rei Kon kon abo ta mira e kos ei? Ke men e kada be ku nos ta tende ku nan a nombra un hende di hopi edat ku ya kaba a bai, ya kaba bai ku penshon, ya kaba ku mester a duna oportunidat na un hóben, pero atrobe un mas. Kon kon ki ta bo pensamentu riba esei? Bon, basikamente ofishal ami no sa ken nan a nombra, pasobra hopi bia ta den prensa nos ta tuma nota dje esakinan, pasobra nan ta pensa ku nos sa òf nos tin influensha. Ayera bo tabata den Punto Final Ta un dje konan ku nan ta puntra bo manera, ah si, pero bo ta den koalishon tòg, ke men bo mester tin influensha riba e desishonnan ei. Awèl, parlamento ta parlamento, gobièrnu ta gobièrnu, anto den e sentido aki nos ta manera e su di mas dualístiko ku ta posibel, sigur ami por papia sigur pa Partido Nashonal di Pueblo, pasobra nos no sa kiko ta e desishonnan ku ta wòrdu tumá pa ora ku tin ku tuma sierto hendenan, etsetera. Mesun kos ku a sosodé dia ku e situashon den SOA, Pasobra mi a mira ku nan a papia di BPD i SOA, dus den e komentarionan ku nos ku nos haña di por ehèmpel Javier Kratz a a tag nos aden, anto ta bon pa bo por kader vooral ku nombramentu di penshonadonan. Wak. Abo ta bisa bo no tabata sa ta ken. Bo bisa ku bo no sa mes ku. Wak, bo si si ta un hende ku atrobe mi ta kere sigur anto no ta no ta nan no ta wòrdu nombrá for levenslang, so mi ta kere ku ta ke men nan serka nan serka di levenslang ta mas leu for di Pero no. pero mi ke mi ke mi ke mi ke tòg mi mi ta pusha bo tòg un tiki. Bo ta permití mi pusha bo un tiki? Dal bai Josepa. Pasobra si bo bisa manera awor ki bo no sa, e ta zona manera ku bo ke laba man tiki. E no ta zona asina? Pero e wak ami ku sa ku ta den e proseso aki, Mi no por bisa otro si mi no sa, ke men nan no a informa mi. No, no ta ku mi a risibí e informashon, ke men ku maña sa, por ta yes, ku ma, ku mi ta tende rumornan, sigur, pero no ku mi, mi tin, mi, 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 mi sa. Pasobra mi, mi no ta tin un ròl den nombramentu, ta minister ta nombra. Sí. Bo ta Awor, komprendé? Awor, osea, pero, abo pero, tabata sa? no, mi tampoko no ta sa. Ke men awor bo ta labando man? No, mi ta laba man pakiko. Bo ve? No. Pero, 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 bo ta- pero, pero, kono, pero mi ta kere si lo ta great pa nos um, tin un pensamentu riba dje. Ke men bèrdat nos no, nos no sa. Pasobra nos no ta involukrá den e kos ei, ke men nos tambe ta tendé hopi bia meskos ku otro ya ta tendé. Pero mi bo ta bo ta kere komo parlamentario nos mester nos mester un tiki mas algu riba esei òf manda manda un tipi mas siñal ku shonnan karamba laga nos bin ku un tiki un tiki sanger mas yòn anto bo ki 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 abo ta pensa riba esei? Wak, mi sa ku dor di situashon di VVU hopi konosementu tambe a bai for di e aparato. Anto bo bo ke tòg retené sierto kos, pero mi ta sinti falta di e problema ku nos haña den e nashon aki, den e pais aki ta traspasamentu di di konosementu. Anto mi no ta sinti ku si mi ke traspasá konosementu, dikon mi no ta pone un un young professional dediká pa kana òf un gru un pool, nan mi bisa un pool ku bo ta mira komo potenshalnan, hendenan ku sa ku ta bai take over pa kana ku e hendenan ku nos ta nombra aki komo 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 consultant. Nan mi ta asina. Dikon nos no ta hasiendo e kos ei? Anto pa ami esei sigur ta un punto No, mi ta eens ku bo. Pasobra bo ta mira nun bèrdat, mi ta eens ku bo. E nombramentu ta di hendenan di kòrda ku rèspèt pa tur hende i tur edat, pero mi ke men di un hende di ban bisa di hoog hoog 70 plus kasi 80 mi ke bisa konchale un tin un tin un sanger dinámiko nobo ku por ku por ku por guia i pusha e E pais ke men di, anto si bo hasi asina mes, bo no ta gana di pone un sanger yong, hoben ban di dje pa yuda guia e pais? Kaya mi ta kere einan si tin tin un tin un tin un tarea. Bo sa mi ta un kos si. So mi mi ke hasi un ko ferfelu, mi ke bisa un ko ku Maigi bisa. Kiko? Kiko? Bo ta mi sa si bo ta kòrda, nos ta den un reunion anto Maigi ma ma kuestioná algu anto mi a bisa si e grandinan ku tantu eksperensia ku nos ta bin bèk kuné ei ta asina bon, Kiko nan a hasi tur e tempu? Bo ta kòrda? Kiko nan a hasi tur e tempu ku mi ta buska nan bèk? Kiko nan a hasi ku ta asina fantastis? Tin di nan ku no ta den e funshon, pero otronan sí. Dus mi ta puntra kiko ta e kos asina fantastis ku nan hasi? Pasobra te ainda, por ehèmpel, sigur si mi mester wak unu, mi mi no ta mirando e kos wou òf e kos riba e nivel di maneho ku mi ta sinti e diferensha dikon nos a busk'é. Of, pasobra mi ta papia di nos, pasobra despues por ta bira problema, pero dikon nos tin nan na e posishonnan ei si mi por a bai laga un hoben young professional tambe bai hasi e mesun kos ku nan ta hasi? Sí, sí, sí. No, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta helemaal di akuerdo ku bo, helemaal di akuerdo ku bo. Dus, bèrdat, nos tin ku, nos tin ku bai na un mas dinamismo, mas, mas e sanger, e sanger yòn. Bo sa, laat mi konta bo un kos. Korto. Mi ta keda tòg un tiki manera straño pa pa bo mira no pasobra mi ta kòrda mi konosé un un señora ku ora el a yega mi kisa ta shetenta aña. Setenta o sepa setenta. Setenta aña bo lei. No bisa shetenta anto nan ta bisa ku bo intelektualidat a kai. Ora kos mi bis'é e ta kita nada nada di mi intelektualidat ke mi a di ni ku mi papia spañó bo a komprende pero e punto ta e punto ta ku ora Ora e hende yega, tin bia hende mete un gana di bai sosegá tambe, no? Pero mi, e, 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 e loke ku nos ta mira ku e, e, e hambernis, e hambernis ta, bon, e ta, e ta, e ta un, un kultuur straño, bo komo e kultuur ku nos no por laga pa e hoben, ke nos no por, esei ta un kultuur straño. Um, nos ta den e testfase, mi ta mira ku sin mi hasi nada tin un, un kos ta keda sali. In ieder geval. Bon, un, un, mi ta kere esei si nos tin ku bai, bai wak, pasobra e hóbennan meresé e oportunidat ei, ho, e hóbennan meresé oportunidat ei. Anto e, e asuntu ku kada bes di nobo ei, mi ta kere nos tin ku pusha mas duru. Abo a heri pusha den reunionnan interno, mi ta kere ku nos tin ku bai pusha mas duru riba esei pa krea un E Un pool, sí, un pool. Un ami ta mira ku un pool, pero un kos si mi mester bisa si, e sanger nobo tambe mester mustra e e diferensha. Ombu, Sandy Pauletta ta manda saludo aki, ombu, nos saldan, ombu, Sí, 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 Señora Arely Hurtado, nos tin hende, osea, pero sí, no, nos tin ku, nos tin ku wak tambe pa e pa e sanger nobo ta dispuesto pa siña. Ke men mi, mi, ami tambe, wak, m'a kana semper ku mi banki, mi no a wara stul pa mi sinta. Anto mi ta kere abo den bo eksperensia di bida mesun kos o sepa. Anto bo ta dispuesto pa, bo sa, bo ta, bo por pèrdè tur kos. Sí. Pero bo sa kiko bo ta gana den experiencia, anto esei ta e kos ku bo tin ku mira. Sí, ke men, ya einan tin un trabou, anto mi ta kere nos tin ku gewoon sigui voseverá nos opinion. Pasobra nos wak, hende ta mira ku bis, no, nos opinion ta rejuvenesé, bin ku hóbennan dinámiko, tin tantu hóben ku ta kabi studia afó. Bo komprendé? Ke men di bini ku nan, duna nan oportunidat. Ta basta, si bo pone e e esnan mes, Laga nan yuda a su será. Bo ta komende pa pa Totally. sigui. Ke men pone nan patras, laga nan yuda a su será. Stop di e hambernes ei. Pa ke tu bai bo so ke ta den poder. Bo so ke kome. Bo so ke Bo kome. tin 70 aña, bo tin tantu aña ta kome. Anto, bo ke duna chèns na ni otro. Pero e ku ta sona malu, atrobe mi sa ke no ta kos dushi, Sí. Pasobra hendenan ki ta sinti ku ta yuda nan ta bin yuda, kere mi yuda nos tur ta bin yuda. Kere Wara, wara, wara. Bo tin, bo tin sinku penshun, bo ta yuda ke tu bai. Pasobra bo no ta yuda sin firma nada si. Bo ta komprende? Bo ta yuda si, pero pero na fin luna bo ke mira yuda grandi skibi. Dus mi ke men duna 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 un hopi un chèns. Anto despues ainda bo ta sinti ku bo no haña balor Ke men bo ta yega 80, bo haña kondekorashon. Bo haña, bo ta sinti bo haña balor. Bo a kere mi, tur hende na Kòrsou ke un kaya na nan nòmber. Pero e realidat ta ku no tin tur kaya na mundu pa duna nan nòmber. Dus nos tin ku gewoon hasi e loke nos tin ku hasi pa sirbi mihó. Bon, bo di siguiente tópiko, Sepa. So, nos tempu ta bai. Colombia. Laga nos ban comenta un tiki asina riba boso bishita na Colombia. Mi sa cu boso ta un bishita di trabao na Colombia caminda boso a bai wak cannabis. Aha, cannabis Con tabata ta? Con tabata ta? Ami segun si mi tin cu cue riba range di e trabaonan cu nos a haci tabata un di e tripnan di mas mas exhausting, mas mas Hopi trabou tur dia reunionnan nos a kòrda ban haña for di e parti regulatorio te ku e parti medisinal di Colombia pasobra Colombia tene hopi bon foral dor ku nan nan tambe ta tin hopi reparatiewetgeving pero pa ku produkshon di cannabis medisinal ègt tòp pero e trip tabata planeá pa eigenlijk bai un expo anto huntu kuné nos a hinka e mishon di trabou pa bishita ministerionan anto na e expo ei So mi sa ku ta esei ta e kos ku bo a bisa ayera ku a pone hendenan keda riba mi manera kiko na e expo ei tabata tin otro tipo di kos. Ke men e expo por ehèmpel no tabata un expo ku kada un bia ku nos a nos a nos tabata ta serka e instanshanan regulatorio nan ta keda manera kiko e parlamentarionan ta bai hasi na e expo ei. Atrobe no ta nos a bini ku e invitashon pa bai e expo ta un parlamentario Kolega a bini ku esei na e komishon di GMN, esaki a wòrdu aprobá. Kiko nos a skito? Mira kuantu Sí, no, mira kuantu e trabou ta pasobra e industria di cannabis medisinal ta masha grandi mes. For di na e flor, na e simia, na e plantje mes, ke men tin un negoshi di biones ku ta sosodé anto kuantu kos ta derivá for di kada tipo, kon bo ta usa e THC, pasobra tin tin un den e regulashon tin te ku un margen di porsentahe ku bo por usa di e supstansia ku ta nan ta bisa ta hasi bo high den e den e den e den cannabis. Anto ta p'esei e por wòrdu konsiderá cannabis medisinal, pero Kere mi, nos a haña asina hopi na produktonan ku ta wòrdu trahá for di dje, ku tin krema, deodorante, te, ke men noem maar op, i tambe efektonan. Hasi e link ku Kòrsou awor. Ke men di, oke, boso a bai, boso a mira esei. Ora bo, sí, ora bo mira e link di mas primordial ku ami por a saka for su ku tur hende por a saka nan nan liña. Ami un dje kosnan ku ami semper fei promé ku mi tabata den Partido Nacional di Pueblo, ora cu mi tabata ta gewoon un politico freelancer, laga nos yama asina, mi den e proceso di lanta Curalize hunto cu e hobennan cu tabata bezig cu e proyecto ey, ami semper ta kere cu nos mester decriminalisa cannabis prome. Esey ta e prome stap. Pasobra e hecho ey e ta e ta kita tambe e burden, so alcohol ta haci cosnan mucho mas dañino cu un cannabis por haci. I nos no ta midi esei, pero e industria por tin kuminda pasobra bo ta mira kon hendenan den e ámbito ilegal. ta kria gewoon den mondi etcetera kaminda bo por regulá krea laboratorionan eduká Pero hendenan esei den bo ke pa Kòrsou e yori? Esei ta sí. loke bo ke pa Kòrsou? Ke bo loke bo ta bisa ta ku Kòrsou mester bin ku laboratorium over dje esei? Ke men konkreto? Kòrsou mester por wak den kua niche di produkshon nos por funshoná mas mihó, ku ta sea na simia òf ta na produkshon di planta, kreashon di otro kosnan. Ami ta mira ku e merkado ei ta unu ku por bai funshoná hopi bon den e kuadro di eksportashon den den free zones, dus special economic zones, un industria ku nos por usa hopi bon komo plataforma dor ku nos ta kai den e kuadronan di regulashon Oropeo. Dus tin tin kosnan hopi interesante ku nos por hasi mas i ku por generá hopi plaka. Esei ta ta e bishita? Sí, esei tabata e bishita. Ok. Um, bon, anto esei mi sa si ku bo ta heel kort ku bo ta ku bo a sigui si, ke mem ku bo a yama reunion etcetera pa sigui riba dje. Sí, sí, ayera mi a manda pidi un reunion spesífiko tambe riba dje pa mi ke un relato, un evaluashon Mi ke pa nos ban hasi technische briefings, anto pa nos por, bo sa, fortifiká e trayekto legislativo ku tin riba e tópiko. Paso ta un lei tin, ku ta e produksie di cannabis medisinal, anto esei nos tin ku wak kon kon e proseso ta kana i komo parlamento bo tin e, laga nos bisa, e free will pa por move riba dje. Bon. Um, un otro un punto. Cual, wak, um, eh, bon, si boso ta bezig, que men, e hecho ku boso a bai, anto laatste pregunta daarover. Sí, no, E no sa hecho, pregunta riba che, but que men wak e. a E mi no punto ta ta, ku parlamento anterior a bom e inisiativa basá riba argumentonan eróneo. Um, e minister di Salubridat i partido di koalishon a indiká di no ke atendé ku e inisiativa aki. Dus di unda ta sali ku ta bai Colombia si no tin un maneho òf interes di gobièrnu? Bon, ki, dikon, dikon bo sa bai tòg si gobièrnu a, a bòme? Mi ta Si no, kere si no tin un interes di gobièrnu. Si no a, gobièrnu ta gobièrnu, parlamento ta parlamento, anto dor ku e no ta, pasobra gobièrnu su argumento tabata ta ku e no ta pará den akuerdo di gobernashon. Awor, ora algu no ta pará den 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 akuerdo di gobernashon bo tin un libertat pa bo por funshoná riba dje i sigur si parlamento 21 miembro a akordá ku nan ta haña algu importante pa sigui riba dje. E lei di legislashon wòrdu entregá na parlamento, dus ta na parlamento ta, dus i atrobe bo por hasi hopi otro kos ku no ta solamente e parti aki legislativo. Dus, dus e parti ei hopi hende no ta para ketu na dje. Si, anto nan ta nan a usa un argumento ku no ta argumento. E argumento ku nan a usa ku ta bisa e no ta den programa di gobernashon, anto p'esei nos no ta hasié, hustamente pasobra e no ta den programa di di gobernashon nifiká ku kada un parlamentario, kada un 21 parlamentario ta liber pa vota si ku nan a pasobra nan no a firma nada riba e koi. Kende nan ta kada un ta 20 Ba kada 21 ta liber di determiná nan mes posishon riba e tópiko ei. Pero mi ta haña yammer ku hende no ta komprondé e ke mi a no hende nan ora aki, pero gewoon ora mi tende e argumento ei, ora un kos no ta determiná den programa òf akuerdo di gobernashon, ta nifiká ku ta ora e bin ta bai pensa riba dje. Pero Mercelina bo no ta skapa asina no. Dikon? Laatste pregunta. Paso bo Paso partido... para, wak, bo tin, bo, Exacto. abo tambe tin ku bai papia riba bo parlatino. Sí, so pero mi wara, sa- wara, wara, wara. Pero bo, pero bo partido tampoco no ta de acuerdo. Ki bo ta haci esei? Mi ta kere Gwendel sigur den e kuadro ei ta purba di shape den intern pa nos wak kon nos por yega na un common ground. Mi ta bini di un partido ku ta centralista, ke men, centrum links. Un partido progresivo. Mi ta bini kaminda doktor a hasi kosnan ku ni hende no ta ta di akuerdo kuné. Awor ami ta mira ku den e kuadro ei mi mester por mira si ku si mi ke si mi ke ta progresivo mi mester por balansá, mi ta kere den regulashon, mi ta importante, pero kiko ta e kos di mas rápido ku mi tin awor aki i mi sa ku mi hendenan ta bezig kuné riba kuadronan ku no ta regulá ku mi por ku mi por saka cash cow for dje. Dus mi ta mira ku bo tin win-win situatie. Anto esei nos tin Abo lo keda pusha manera bo ta haciendo gewoon riba e Sigur parti. sigur wak. Despues ku mi no tei mas por ta ok, pero mientras tanto ku mi tei mi ta para gewoon hopi statig riba puntonan ku mi a kampaña i ku mi ku mi ku mi a lucha kuné. En bo doelgroep of bo doelgroep bo hendenan ku a duna bo e konfiansa sa gewoon ku Wendel ta para p'e kos i and that's it. Bon, ban. Tin un punto ku mi kier a diskutí ku bo rato. Mi no sa pasobra mi ta mira ku un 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 komentario pero mi ta un tiki mi no por lesele. No nada, ta bisa de di Ocho Rosa bisa nos dekriminalisá cannabis shen shen pa ke idea aki, Okay. tantu rekreashonal komo medisinal ta pilar ekonómiko. Ok, bon, fantástiko ke men di bo tin un hende ku ta sostené ku ta sostené bo ei. Ta mesun pensamentu ku bo. Ban pa un otro punto. Um, nos a komprondé ku den e edifisio di gobièrnu Hulanda tin kámara. Aba tende koe? Bo ta papia di Kas di Kòrsou. Sí, ke men den Kas di Kòrsou. Kas di Kòrsou na Hulanda. Sí, m'a tende un kos asina. Sí, m'a bin kuminsá haña, wak, tin un For di na momento ku na momento ku gobièrnu a sinta i ku a nombra un un hefmin, un gevolmachtigde minister na Hulanda, hopi hende a bin ta bai ku nan periodo òf algu, dus tin hopi kos ta pasando. I tambe tin un un miedu, un teror. Esei mi ta haña sigur abo ku bo eksperensia komo minister plenipotenciario di pasado, abo por bisa kon a bin haña e e aparato ei i ku no ta fásil. Pero bo ta funshoná den i ku despues kon e periodonan a kana den, segun mi nos a konosé kasi dies minister plenipotenciario den e diesdos añanan aki, pero no, ménos, un tiki mas ménos. Pero mi ke bo konsentrá, si, sigui, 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 bo ta bayendo, mi ta sigui bo, mi ta sigui bo, aha, pero. Ora ku mi tende ku tin situashonnan kaminda tin grabashon, graba, si, grabashon pa vigilá hende, vigilá trahadónan, Mi ta un tiki spantoso. Mi no sa ku, pasobra mientras tanto ku bo ta tende e e rumornan bo no sa ku di bèrdat kon e kos ta, pero mi no sa ku e kos ta un kos ku tabata te kaba òf ku ta normal. Por ta ta bon pa mi duna bo mi opinion riba dje. Ke men di nos mi tambe a skucha ku tin grabashon asina ke men den den mi nos esaki ta loke mi a skucha mi ta laga e espasio pa algu otro pero esaki ta loke mi a skucha enton mi ta bai komentá. Pasobra mi ta hinka el mesora den un kuadro hurídiko. Yes. Mandy, si ta asina, laga bisa, bo gobièrnu por graba, ke men, òf un doño di trabou por graba su trahadó, pero, mesora bo tin bisa pero, si ta pa asuntunan di veiligheid, por ehèmpel siguridat, ken ta drenta e espasio ei, bo sa, e tipo di kosnan asina ei, E doño di trabou tin mag di graba. Kòrda ku gobièrnu ta mará tambe na bon gobernashon. Ke men e prinsipionan di bon gobernashon tin mag. Pero si e idea ta ku mi ta bespit bo, amba subi bo app, amba kiko, amba bèl bo yu puntr'é kontá ku bo, an kiko. Pega la. Sí, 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 ke amo ta trahando. An kiko? E ora si bo ta bayendo hopi, hopi, hopi leu ku ta un kos ku gobièrnu no mag hasi. Eigenlijk doño di trabou no mag hasi. Ke men di, nos no tin tur e tempu awor aki pa mi pasa den kada un di e kriterianan, pero e tipo di kosnan ei si no por. Ke a no por ku bo a bisa ku bo ta sinta ku e kamera ta dirigí. Maginá bo awor aki, kaminda mi ta sinta aki den parlamento, maginá bo awor aki nan disidí pone un kamera dirigí binti kuater ora. Ta gewoon un kos ku no por. Gewoon no por. Bo Ta schending di bo privacy. Ta un schending enorme di bo privacidad. No por. Bo comprende? Dus nos a tende ku tin un kos asina ta sosodiendo. Mi ta spera ku e informashon no ta, no ta, no ta, no ta korekto. Pero mi kier bisa si ku algo asina ei ta algo ku gewoon no por. Ke men di mester bai na mester wak e e situashon ei bon pasobra e privasidat di e hende ta hopi importante, e privasidat di e trahadó ta hopi importante. Ke mester tin e balansa entre loke nan ta yama un gerechtvaardigd belang i e privasidat. Pero mi ta kere ku bo komo ke men di un por ku gobièrnu ta sinta awor vigilá tur tur ámtenar kisa ki ta? Ey bo Trahadó. Pero ami tin fe, mi tin fe ku dor ku bo tin un hende hoben, relativamente yòn, ku awor aki ta e ta e ta mira e importansha di traha riba un kolektividat òf pasobra awor aki ya kaba nan a kaba di nombra un direktor general, direktor general nos ta yama? Direktor. Sí, un direktor di Kas di Kòrsou. Dus e proseso ta kana ku mi ta spera ku e ambiente tambe por bai wòrdu pasobra ta un kultura bo ta bin haña. Dus bo ta purba di drecha e e proseso ku ta kana, pero mi no ta spera si ku ta asina bèrdat. Sigur pasobra tin hopi anteigennan, hopi kosnan a bin ta pasa den e ultimo dianan aki, pero un situashon asina aki no ta algu ku bo por laga bai fásil. Sí. Ki dia Nacional ta pone su plaatsvervangende hefming? Bon, si bo ke sa mi opinion personal, m'a bisa No, kaba no, no, ku no. mi no mi no ke pa Nacional nombra M'a ningun puntra, plaatsvervangende pero hefming pasobra mi no ta mira e funshon ei komo algu ku sigur primordial. Kiko abo sa? Kiko ta wòrdu deskribí den e functie di un plaatsvervangende ku ta solamente ora ku un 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 hefming no t'ei? Pa mi e funshon ei mester bai pa e direktor. Manera tempu, mi ka sa tempu di bo tambe tabata ta asina ku ora ku ta tin un, no ta tin un periodo asina? No. Ku ta señor, nan nos nos konosé ku señor Candelaria ku tabata direktor tabata fungi komo PLV. No, ese ta ese ta hopi ese ta hopi hopi promé. Hopi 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 promé hopi kubo. Ok, hopi pero tempu di Cas di Antillas. Dus Sí, Antillenhuis. antes. Hopi promé, Pero mi mi ta bani 93 ne ku ta asina, ke spela kambia. Pero Pero mi ta mi ta e mi ta esei safe si mi ta kere ku nos mester kuminsá pensa bèk den un gevolmachtigde minister na Brussel. Dus bo sa, so Aruba tine. Pero pero bo pasa esei tambe, bo por bisa tambe ku bo ta kue e PLV, anto belasting ku pasobra aki gewoon e No, pasobra e tin un otro funshon. No, pasobra di wara wara, di di ki mi ta pensa? Pasobra ora e plaatsvervangend si si e plaatsvervanger no tin un tarea bon definí, e ku e semper tabata ta asina, e ku e hefmen ta bai bringa ku otro, pasobra nan no tin un un Ta hopi kos nos sa ku ta sosodé den e kuadri, Osepa. E e nan dos ta bai bringa ku otro. Pero si keme e e tarea mester bon definí. Pero bo por definí, pasobra ora ki e hefmen mes tin e otro kemena di Aruba tambe bo dje, dus bo por definí dor di duna e otro kemena e PLV un Sí. parti di di Europa pa bo dje. Anto ora bo bisa tin menos nan dos ta sinta riba riba nanishi Riba riba nanishi otro. di otro. Bueno, esei ta esei. Pero un kaminda ku mi ta diferensia wak, PLV e plaatsvervangend a bini pasobra tabata un nesesidat polítiko. Ta tin tempu ku tin asta dos plaatsvervanger, ke men ni Pa un, nombra un dos. hende pa bo sa, si pa bo sa, pa bo por saka dos, tres. Sí, Nos ke no men ta e e tabata ta e palabra. tempunan ei un, bo sa, vanuit polítika, mi ke tal hende ta molestia hopi, laat mi nombr'é. Bo ta komprendé? Mandé. Dus, sí, e ta leu, e ta leu. E ta leu. Ke men di e tempu ei tabata ta E kos ei ke sosodé. Mi ta kere ku bo por tin un tarea si, ke mi mester, si bo no krea un tarea ta bai bin problema. Bo tin krea un tarea espesífiko p'e, anto den e kaso aki nos sa ku ya PLV ta nashonal a negoshá negosh'é p'e den Despues di dos aña, no lubida esei, dus nashonal den negoshamentu despues di dos aña e ta haña e PLV functie. Sí, pero, pero esei ta ta mará na e kondishon ku un otro hende mester a bira PLV, anto e aktual hefmen mester a bira PLV e Ora, tempu. nos, nos, e tempu nos no tabata sa ken di bira P, um, um, hefmen. Ke men ta, esei ta tarea di MFK. No, Nacional. pero e tarea, no, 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 mi no ta eens ku bo. E tarea tabata ta, e tempu, ku nan a disidí ku tal hende ta bira Tal hende lo a bira hefmen, anto e aktual hefmen lo a bira PLV. Dus ora esei no a sosodé mas, segun mi ta komprondé anto ke mi ta laga espasio, so mi no a sinta na mesa di negosiashon ke mi tampoko no ta sa, nos nos yu no ta na mesa di negosiashon. A negoshá sigur e koki. Nos no sa, nos no sa, nos no sa. Pero di tur manera e e ora e aktual no a bira PLV mas, pero el a bira Hefmin. Anto ri lo tabata tin un espacio pa Nacional manda un un Hefmin of un PLV for di awor, bo comprende? Awor nos tin un pregunta den chikí, mi tin gana di puntra bo. Sí, E plaats vervangend Hefmin no un ta bay bira un pensionado atrobe sí, toch? Um, nem altura na aki. Mi no sa. Nos no sa ken ta nombra pa ta plaatsvervangend, pero laga nos spera ku ta un hende dinámiko, ke men si bo kontra mi opinion, anto mi ta kere aki den de reces, somo dia ta reces nos tin, ke men di la aki den no tin no tin filter, los duna nos opinion gewoon manera nos ta pens'é. Bo komprendé? Ke men di a si hende mira ku e parlamentario tambe ta hende, e porta ta abrí, nos tur por. Esaki ta gewoon mi opinion. Mi opinion ta gewoon mester bin un hende gewoon dinámiko. Nan di señor José pa mester di un glas di awa pa e pregunta. Sí, ke men mi mi ta mi ta spera bin un hende gewoon dinámiko ku por ku por ku por hasi e hasi e trabou. Pero ne ne alturanan aki sinceramente mi no sa ken nan tin plan di di Nombra. di nombra. Tabata tin e proceso kanando si den partido, dus nos ta nos ta gewoon mira kon e situacion ta bai. Te ora ku nos haña informashonnan nesesario. Kul ta sali. Pero bon, awor Marcelina, mi tin, ku si, nos, nos tin, pasobra nos nos tempu a pasa eigenlijk. Nos tin gewoon Pero letterlijk 10 minuut mas, anto nos no ta bai pasa over di dje. Bon. Mi tin un pregunta mas pa bo. Ki wak pregunta mas bo tin pa mi? Ku ta Ayera a puntra nos dikon reses, pero dikon parlamento tin reses, esei ta esei por ta basta korto, pasobra e reses ta un temporada di faka fakashon, ke hendenan ta meko ku korte tambe tine, nan ta señalá un tempu ku tur hende ta fakansi huntu, ku nan meko ku skolnan tambe tine, por bai. Pero no ta tur hende den reses, pasobra boso mes ta mira nos ta gewoon den parlamento, anto eigenlijk un workaholic manera Mercelina e no por casi cadi bon ta rabia cu mi cu mi yama workaholic pero bo ta workaholic berdad. Politics is my purpose. Dus esey ta pone cu Marcelia ta inventa un de reces pa hasta de reces ainda nos ta bezig ke men di esey. Pero laatste cos. Si. Conta nos di bo experiencia den PNP. No, wak. Kon gusta. Bo no kabi splika den reces. Den reces basicamente e hende ta kere ku ta vakansi, anto e no ta vakansi. Den un reces. Pero ta vakansi pa algun si. Si, pero tambe nan merece, pasobra atrobe ta kai, reces ta kai hopi bia na momento ku skolnan tambe tin vakansi, pero Aktualidat no tin vakansi, ke men kosnan ku ta pasa diariamente den bo pais no tin vakansi. Anto esei ta pone ku e ta un reses, ke men bo no ta haña reunionnan públiko, ke men e no ta un ongestoorde rust. Bo ta haña bo ku hende tur dia ta bin pidi kos, bo ta haña bo ku tur dia tin tópikonan ku bo por atendé, bo ta ke men pa hende sa i ta p'esei ta importante ku nos a krea e konsepto di reses aki pa bo por pa bo por bisa hende ku tin trabou. Tin hopi kos pa keda sosodé i mi ta spera nan keda pasobra un kos si ta great osea panto nos tin ku bisa kon bunita Vigilante a kubri un di e topikonan ku nos a papia ayera tokante di den reses. El a sali masha great ey kemen wak bo no ta ni verwagt esey pero nan a ègt kue riba e punto ku nos a papia ku gobièrnu no tabata sa e salario di funshon kemen si bo si bo mira kon Bunita nos por usa e plataformanan aki si hendenan keda komentá e ta un porta abrí pa nos ta mas serka di otro kere mi dera sèt ta gewoon esei. Perfecto. Bo kiko a pasa? Bisa mi. Mi ke sa, mi ke pa bo konta mi un tiki kon kon Gustavo ta den Nacional. Krik krik. Ami no sa. Mi ta gewoon hasi mi best. Anto kaminda Gwendel ta atrobe mi a kana semper ku mi banki. Mi ta gusta serka mi mama, mi tata, mi ruman. Anto esnan ku kere mi ku den e omgeving ku mi tin rondó i lokual nan ku mi ta nota den Partido Nacional di Pueblo no ta un kos, no ta esun di mas dushi, nan e bisa asina. Ta un sèt di buli ku ta haña hopi espasio pa buli, anto ku no tin hende ku ta hala liña pa bisa, hey, e kos aki te kinan nos ta nos ta nos ta laga pasa. Anto mi ta kere ku tin hendenan tin hopi esho ku ku tempu ta kambia, ku kosnan ta sigui, hendenan ta bin otro, nan ta bin ku ndashi pushi. Ami un kos ami sa, un hende mi ta hopi transparente, un hende sa presis kiko tin na mi, Den kuadro di esnan ku a pasa promé ku mi, mi sa ku tin hopi hende ku ta sinti nan no ta un pekador, ta p'esei e kantika tambe di Si mi peka, si mi peka awe, pero mi ta mi ta sòru si pa mi kana riba e kaminda ku mi ta kumpli ku e ideologia i e pensamentu, mi sa hopi di historia, anto tur dia di nobo mi ta. Pero, bo sa ki mi ta pensa? Kiko? Mi ta pensa ku ta politika, mi ta pensa ku politika eenmaal Ta, wak, kòrda, abo ta parlamentario. No, abo, bo mester pensa ku tur hende ta di akuerdo ku bo ta parlamentario. Si no, lo mab'e bende ice cream. Ke men di e hecho ku um, bo sa kon vanuit bo a haña e oportunidat pa ta parlamentario i representá bo pueblo, no ta e hendenan afó so tin problema kuné, tin hendenan hopi serka, pasobra kòrda pió di bo kabei ta esun ku ta pikao mas duro. Ke men tin hendenan di mas serka, serka tambe ku tin problema ku esei. Pero ami ta Den kere kuadro, manera no, den e kuadro Josefa, ami tin, mas siña hopi, pasobra esei hendenan ta lubidá. Gwendel no a kana yega sin nada. Gwendel a krese, mi tin e mihó amigu i pió enemigu den mi bida ta mi tata, ke men e lès ei semper mi tin di dje. I mi ta kere e trayektoria polítiko ku mi tin, pasobra tin hende ta wak bo, ah, awor bo a bira parlamentario, pero mi mi ta den polítika fo'i mi diesinku aña ora mi ta den Parlamento Hubenil, despues ku 2016 mi a drenta serka señor Romario Leeflang, anto ora mi a siña dje krueldat ei, Mi ta kere ku kualke otro omgeving ta ta diferente. Bo komprende ke men bo ta gewoon saka mihó fiche. Loke mi ta kere ta, Mercelina, mi ta kere. Hasi pregunta. Mi no mi no ta mirando preguntanan. Ke pregunta? Mi ta bisa mi ta bisa bo pregunta ya bo sa. Kiko nos ta hasi pa kambia e kos ku ta pasando ei? Hopi bon. Fantástiko. Mi ta kere ta hustamente nan nos ta yegando. Pasobra nos ta menshonando, pero No un kos si, e cultuuromslag ku abo a kuminsá kuné Mercelina e ku ta den volle gang. Ke men bo ta mira tiki tiki e kultura ta kambia si, e kultura di por kosnan diferente, por kosnan otro, anto mi ta e einan nos tin bai. Ke men e kultura tambe di wak, si nos ta sinta awor aki kòmbersá ku otro, Habrí, habrí gewoon, habrí sin i duna nos opinion flat, sin ta di filter, e kos ei kaba ta un kos interesante. Gewoon, ke men papia gewoon, ke men ex, ex, exponé nos pensamentu, ta, ta hopi grandi. Dus, tiki tiki, bo ta mirando si pasobra ami ta keda kere ku e filosofia di Demókrata Kristian, Kòrsou por tin hopi na dje. Dus, um, Sí, um, sigur, sigur, pero e ta bai pa e e e central e e e centralista ku bo ku bo tin tambe den e partido. Dus um, mi ta mi ta mi ta kere ku e kos di mas um, fuerte di Nacional te kos, pasobra Nacional pa ami ta e refleho dje komunidat aki. Bo tin un komunidat ku ta vergrijsd, ke men Nacional ta vergrijsd. Bo tin ke men pa Sí, ami, pero e ta ese kuenta sí, manera mi e stima parte Nacional ese tambe, mi ta sinti Mi Sí, sa pero ku e abo no ta parte djakuerdo ei, ku. no wara, Mi wara, sa e ku abo no parte ta ei pero sí, wara, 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 e parte ei sí mi ta haña pasobra wak, wak, nos, nos no, nos no por keda bai te ora nos tur val derbij neer. Ke men, ami ta kere si, si mester bin un konsenshi si ku, ku, ku Kòrsou ta bes ta vergrijs, pero kòrda, e espasio pa e hóbennan Tampoko no mester bai pusha ègt duru riba dje. E espasio ku hóbennan mester haña e espasio. Hopi profeshonalnan mester haña e espasio ei. Bo komprendé? Lastu kos awor si. Nos ta bai sera. Um, No, mi ta mi kere ke sa awe. promé ku bai. No, no, no. Promé ku bai, ami ke sa ku abo ta eksperenshá den Partido Nashonal di Pueblo. Ok. Mi experiencia den Partido Nacional tabata masha, masha ambivalente. El a cuminsa, um, e ora, ora mi a caba di drenta, tabata ta interesantisimo, ke ora mi a caba di drenta, e no tabata un warm, warm bad, tabata, e tabata ta gewoon reality check. Pero... Casi bo, casi bo a bai, ke men bai casi drenta sali mesora bek, no? Pero entre tanto, Um, men, bo sa precies kon, kon, kon ami ta. Ke men di, wak, Mi no ami sa, ta mi ta pensa, siñando tur dia. Di wak, traha ku ami, de wak, manera mi ta conseho. pensa, mi ta pensa ku mi ta un aanwinst. Awor, Tur wak, si mi, tende, semper no di gaña. asina ki, si mi bin ku un, wak, asina ki mi ta. Mi ta bin ku un garo, un, un, un konvoi se kabo. Bo por hasi dos kos, bo por yena tur e sulnan òf bo por tuma un kaisinta. Si bo tuma un kaisinta tambe ta bon, e konvoi ta keda nan disponibel, pero ta bo ta wak ku bo ta usa tur e stulnan dje konvoi òf un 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 asiento so. Bo komprende? Ke men di, pero mi loke si mi mester bisa mi ta kere ta konta pa nos tur dos, e ta great ku nos ku nos a haña e oportunidat si. Si nos mester, mi mester bisa si ku ku nos por representá pueblo. Ami ta felis ku ta den e partido aki mi ta mi t'ei. Ami ta mira futuro kuné, mi ta mira ku si nos ke krese ku e partido aki bo por hasié hopi mas grandi, ku mas hendenan ku ta sigui mira nos tambe ta haña interesante pa bin yuda karga e pais aki. Ke men forma parti di Nashonal. Pa bo por tin un rol den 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 politica ku bo ke pasobra no ta necesariamente bo tin ku bira politico di laga nos bisa politico den funcion bo por ta un e politico di influencia tambe. Esei ta esei ta nacional. Sí. No, fantástico. Ke men di e vehículo mes riba su mes ta perfecto. Nos tin ku solamente keda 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 drechele pa nos pa nos por pa nos por yega. Mercelina, awe tabata di dos nos di dos um, parti. Kiko nos ta bai sigui hasi? Bon, mi mi ta mirando ku wak si bo mira kuan e komentarionan ta, kon e nan ta bisa, um, hasta bo sa prensa ta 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 duna entrevista ora paso nos ta hasi den reses. Nan a haña un kos great, un inisiativa fantástiko, dus mi ta kere ku nos ta ban struktur'é un tiki mas. Dus, si ta posibel, laga nos ban disidí ku nos ta ban hasié tur djamars ku tur djaweps, pasobra nos no por keda hasié tur dia si, osea pasobra aba bin ke kos ku laga nos ban hasié tur dia. Anto awoki pa kolmo, ata nan ta bai bèl nos, meneer Leonora ta yama pa un entrevista riba esei. Dus nos ta net den entrevista, anto meneer Leonora ta yama, dus laga nos ban hasié huntu, osea laga nos ban hasié entrevista aki huntu. Sí, meneer Leonora, mi tin bo riba loudspeaker den reces huntu ku nos, ke men nos a bisa ku bo ta bai yama pa un entrevista, ke men dal bai. O sepa tambe t'ei, ke men e ta den Pero otro bo ta banda. skucha mi? E ta, e ta Sí, e ta skuchando mi? skucha bo, e ta skucha bo. Ok, bon. Bueno, ya nos ta continua den nos boletin di noticia riba e merdia aki. Anto ya nos tin contacto caba cu nos invitado, mi por bisa invitadonan hasta, cu ta señor Wender Mercelina y tambe señor Sheldry Osepa. Shona un feliz merdia, danki pa ta hunto cu nos. Nos a comprende cu boso tin un tin reces, laga mi bisa asini. Sí. Parlamento tin reces, pero bosan ketu bay tin un tin reces. Splica mi di kico ta kita. Bon, den reces eigenlijk ta un cos spontaneo cu nos a cuminsa cune ayera, manera un live broadcast pa nos por como parlamentario yuda eduká komunidat riba e tópikonan ku nos ta atendé tur dia, susesonan ku nos tin tur dia, temanan polítiko i no polítiko, ke men kosnan di importansia general, riba Facebook, des un plataforma digital. Anto nos ta duna espasio tambe pa hende yega serka ku nan preguntanan, kosnan ku nan ke sa di nos, di nos trareanan parlamentario, pasobra e kos ta hende ta pensa ku reses ta vakansi. Awor tin hende ta us'é pa vakansi bèrdat, pero ta simplemente un periodo ku parlamento no tin reunionnan públiko. Anto esei ta e kos. Osea pa bo tin algu ku bo ke fortifiká riba e parti aki? No, bèrdat. E ta e taba e ta un bèrdat un great inisiativa pa nos por ta gewoon mas serka di nos públiko digital tambe. Ke men di e idea ta e puntonan i un kos tambe hopi interesante di DRSS ta esaki, nos a pone pa nos mes ku nos ta duna nos opinion manera e ta. Manera e ta sin niun nada. Gewoon esaki ta nos opinion riba e tópiko ei. Ke men di si normal bo por bo ta tende e kontestanan polítiko, akinan no. Bo ta tende gewoon Mercelina ta pensa asina o Sepa ta pensa asina. Por ehèmpel, awe nos a papia di e echo ku tin nombramentu di diferente hendenan di di Edat, edat grandi. hendenan Nos madurá pa ku ta bira tenele, pa konseho den tenele gobièrnu. tiki respetuoso, nos no a usa e palabra Bethesda, pasobra nos di nos ke tene, nos ke tene respectoso. Pero bo tin ku imaginá bo ku den un kuadro asina aki, si ta esei ta nos opinion, ta esei ta nos opinion. Anto esei nos ta vociferá riba e plataforma aki. Fe ki dia boso a kuminsá ku e programa aki? Ta ayera nos a kuminsá, Leonora. Sí, ta gewoon spontaan. Ki boso a trata ayera? Boso por mira ku boso ta tin un tópiko bastante, bastante up to date, bastante aktual. Sí, wak, nos ta kue korant, anto nos ta kue sigur e e liñanan ku hende lo ta interesá pa tende i mira nos opinion tambe riba dje i promé ku kisas foral riba Trabounan ku nos ta hasi, kartanan parlamentario ku nos ta pidi òf reunionnan ku nos ta yama preparando pa reses, despues di reses. Dus esei nos ta hasiendo. Di mes ayera nos a papia tambe tokante di e komunikado di prensa ku Minister di Finansas a a manda bisando ku e tòp funshonarionan por manda nan salario pa asina e por hasi e rekalkulashon. Pasobra nan ta preparando un nota van wijziging riba e lei. Anto nos ta mira ku e lei ta un lei ku ta na parlamento awor aki. Nos ta tratando na parlamento. Anto den e kuadro ei bo ta mira ku tòg kisas e preparashon no tabata full optimal riba e proseso aki. Anto esei ta e kos. Osepa bo tin mas ku agregá? No, ta bon riba Peter, ta bon. Dus nos a papia di, nos a papia di hopi kos mas así, men awe mes nos a... Sí. Loke ku hala mi atenshon, por sierto, e hecho ku boso a por duna boso opinion ei, práktikamente kiko ta lien kòrá den boso pensamentu, partikularmente riba e tema ei? Bon, José pa mi a duna di mi. Bon, e bèrdat ora nos punto ta ku si e lei ta bin parlamento, bo ta ferwagt ku e lei ora ora un lei yega parlamento e mester ta redelijk kla ku por ku por wòrdu tratá. Si parlamento no a hasi loke parlamento a hasi den e kaso aki di bisa wanta un ratu laga nos bai double check bèk por ta si tabata un parlamento no dualístiko por ta lo a kore pasa e lei gewoon. Pero den nos kaso anto esei hende mester siña ripará e diferensia. Nos a bisa no laga nos ban trata ban wak e e e proposishon di lei bèk. Anto rei Entretanto bo ta mira ku gobièrnu tambe a disidí pa e tambe bai wak e loke ku el a manda ei bèk. Dus anto di e kuadro ei nos di, ok, si ta asina anto por ta lo ta ta bon pa wak e promé ku a mand'é pa nos na na parlamento. Parlamento. Dus e puntonan ei nos a komentá un tiki liviano riba dje den den reses. Ora boso tin e programa aki of e comentarionan cu boso ta duna, boso ta haña reaccion tambe di esunnan cu ta cu ta wak boso? Sí, ke men awor aki abo tambe ta den e programa cu nos, pasobra nos a dicidi awe, pasobra nos atrobe ta spontaan, nos a test drive, anto nos a midi manera, ok, con e con e reaccionnan ta bay ta, e orario con e ta fit, pasobra di mes tiendanan ta na trabou, pero hende ke sigui wak e, y hende por wak e tambe pasobra nos ta bay live riba nos Facebooknan, ke men por subi Facebook page di señor Sheldry Osepa of Facebook page di Gwendel Mercelina Junior, anto bo bo ta hañ'é el bek, y nos ta mira hendenan ta reacciona, ta duna nos comentario, ke ke sa mas tambe tin ta haci pregunta kico nan ke tende nos papia mas riba dje, dus nos a dicidi si cu nos ke bay structur'é sigur den e simannan di Reses aki ku falta ku nos ta bai hasié tur djamars ku djaweps, anto e orario ta mi ta kere nos ta pone mitar di djesun, mitar di djesdos, sorry. Pero nos tin un papia esei rato, Nos tin un papia esei ainda, pero mi ta kere mitar di djesdos pa djesdos or semper nos ta bai purba pa hib'é, pasobra e orario di parti aki tòg ta un tiki Nos ta purba tene mediano pa nos por net prome ku nos tambe wak ku nos por logra bai lunch etcetera. E tema di awe? E temanan di awe nos ta papia tokante di e nombramentu di penshonadonan af despensa, nombramentu di hendenan ku mas madurá ku tin den gobièrnu riba sierto funshonnan. Nos a splika tambe un tiki tokante di e bishitanan òf trabounan ku nos a hasi den eksterior e último lunanan aki, kiko kiko ta e kosnan ku nos a gana for di dje, kiko nos a siña òf unda nos a duna nos relatonan bèk, pero ainda nos e kombersashon ei ta un kombersashon ku bo por keda hiba riba dje tur ora. Nos a papia un ratu tambe un tiki di kon nos ta haña mes nos ta wòrdu ta wòrdu kon ta den Partido Nashonal di Pueblo, nan a bisa asina. Nos a papia riba esei, nos a papia tambe riba un situashon ku ta sosodiendo ku nos a tende riba laga nos bisa camera toezicht den Kas di Kòrsou na Hulanda, dus ku tin un situashon pasando einan ku e kos ta algu bon òf kiko nos ta pensa, kiko nos ta mira ku mester por wak riba e senario ku e no mester bira algu demasiado tóksiko. Nos a papia tambe di e minister Van der Wal ku ta ku ta na Kòrsou aktualmente pero ku a trese un sensashon, laga nos bisa un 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 furia un tiki den sensacion den prensa na Hulanda pasobra ta e minister di stikstof beleid anto caminda cu e e e boerennan dus e e mi ta buscando e palabra cunukeronan di Hulanda mes tambe a welga riba dje cu ta den welga ketu bay pero e welga su tono a cambia pero di tur forma nos a papia riba e topiconan ey anto awoki nos ta cera cu bo entrevista hunto cu nos. Ok, mi ta imagina ku boso a haña diferente komentario riba tur loke boso ta papia. Kiko ta loke ta mas ta resaltá òf kiko ta loke ta hala boso atenshon muchu mas si bo kompará ayera i awe? Osepa. Bon, e loke ku nos a. ku ami a gusta anto ta e reakshon ku bo haña den sentido di e boldness, e echo ku nos ta duna nos opinionnan gewoon manera e ta. Ke men di esei ta tin biaha hende no ta kustumá, nan ta kustumá ku e filter polítiko, pero den e forma digital aki nos ta simplemente papia gewoon e loke ku nos ta pensando na na e momento ei. Ke men di sin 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 filter esei ta loke ami a a tende. Anto durante di durante di e presentashon mes ku nos tin aktual e komentarionan ku ta ku ta biniendo ta great. E o Tina ta bisa nos por ehèmpel awor aki e lastu komentario ku a kabi drenta awor aki awor aki ta sumamente great inisiativa. Ke men di nos ta sinti si e e apoyo di dje hendenan a duna nos tip pa ku pa loke ta trata kon sinta den kamera pasobra bo mester diferente tip tipnan tin bia praktiko tambe ku ku nos ta gosa un mundu ke men di e ta e ta interesante tanten ku e pueblo ta gosa no sé. Esei ta berdad. Señor Marcelino, abo tambe kier bisa algo toch riba e reaccionnan? No, bo sa, mi, ami ta kere nos ta pa sirbi, anto e, e, e hecho ku nos ta krea un, un fenomeno nobo, ami gusta e tipo di kosnan aki, ta kreativo, ban yuda reeduká e komunidat aki riba topikonan i pa nan sa ku nos tambe ta hende. Ke men nos ta parti di pueblo tambe, pasobra tin ora nan ta lubida esei. Tipo di inisiativanan aki e ta e ta bo ta bo ta karga mesun pensamentu ku e ta trese e parlamentario muchu mas serka di pueblo? Sigur sigur. Anto mi ta kere ku e echo ku foral atrobe den nos den mi tarea promé ku mi ta parlamentario ta esakinan ta e kosnan ku mi ta hasi komo konsehero, komo consultant. Anto bo ta yuda tambe pa bo por fortifiká e ròl pa nos ta semper mas serka, mas transparente, komuniká habrí, pasobra ta esei solo por yuda desaroyo di bo demokrasia. Ya. Por ta un bon idea pa otro parlamentarionan ta bes mesun kos, pa yega mas serka di komunidat? Semper bai. Mi ta kere den tur lokual ku nos a hasi nos tin ku sòru pa ta inovativo y y pa otronan cos bon ta koy copia mi ta bisa. Dus laga nos man wak anto e e ta yuda no, dus e ta bai e ta bai semper pa yuda eleva e e e sistema democratico cu nos ta den anto pa hende por comprende miho. Ora ki reces mes caba, kiko e ora? Hesus ey, bo ta bai hopi lihe. Despues di reces, e reces a caba, anto nos ta nos ta bon prepara pa sigui cu e cu e Reunionnan publico. diario. Dus esei ta e plannan te awor aki. Ta p'esei e programa yama Den Reces. Mi di ta e di ta p'esei e programa yama Den Reces. Den Reces, ya. Ora reces kaba nos ta wak. Sí, nos ta wak ku nos por maneh'é. Ok, ok. Señores, Osepa, señora Mercelina, laga mi duna tòg boso e espasio pa komuniká un tiki mas ku nos oyentenan tambe. Oke, boso ta papia ku boso, mi ta mirando bosonan tambe, por sierto. Boso ta papia ku boso, komo ta bay Facebook videntenan. Esun ku ta mira boso riba Facebook, pero ora ku esnan di Dushi FM tambe. Ki ki mensahe lo boso tin? Señor Osepa. Bon, no bai abo. Mi ta kere señor Osepa, bo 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 kaba señor, nos ta sere, nos ta sere e kapitulo nechi. Sí. Bo tin mag sere. Ok, bon, no, den e kuadro ei, mi ta kere ku um, nos ta spera ku tur lokual ku nos ta hasi den sirbishi pa e komunidat aki i, i komo, laga nos bisa, nashonalistanan, um, nos ta sòru pa yuda eduká, forma, anto tur hende ku semper bai por bai bèk tambe wak nos um, trabounan ku nos ta bin ta hasi Riba e medionan digital ta yuda nos pa nos ta mas serka di komunidat, pero tambe e hende por komprondé e trabou parlamentario den su ekstensidat, kiko ta kome i bebe di dje. Ku den reses nos ta spera ku den reses tambe nos ta informá komunidat un parti otro di e trabou parlamentario, pero mi tin sigur ku mas pregunta, tur loke ku nos por haña ku nos por yuda i fortifiká komentarionan pa si komunidat mes tambe ta haña importante, it's always welcome. Anto danki pa e e e sigur e espasio ku Dushi FM tambe ta duna nos. Danki. Awor ki ki dia ta e siguiente e siguiente programa bo bisa? Djaweps nos ta bes e siguiente programa. Djaweps. Si. Ok, nos ta keda pendiente pa mira kiko topiko ta ayo. Yes, yes. Danki. Danki señor Leonora. Danki Bye bye. Gozo Sheldry Osepe ta recuerda Mercelina parlamentario pa Partido Nacional. Danki Gozo. Yes, thank you. Asina e cosa ki ta bai Osepa. Mercelina. Nos a yega net. Nos a bai mas ku nos a bai mas ku nos a primintí. Dispuesto na bai. Ke men di tabata un gran placer pa ta huntu ku bo atrobe. Bo mester pasa un bon atardi ku ora nos tin e responsabilidatnan ku ta bai kuminsá ainda ku ta bai sigui awor aki. Ami tin ku prepara pa bai, mi ta kere bo tambe ta ban entiero di señora Diana Lebacs. Despues djei mi tin e e e mi tin ku sigui ku entrevistanan riba e kolaborador di komunikashon ku lo bini. Dus trabounan ta sigui. Anto Mi kere ainda bai kabi lesa e e e lei ku mi ta ta bezig kuné. Plus mi ker skibi un. Cual ley bo ta bezig cune, señor Josefa? Mi ta bisa ainda no. Ok. Pero e ley ta un ley pa trahador si, un ley pa trahador. Hopi bon, asina. Dus, bo comprende? Anto e e parti tambe ta bo sa ki mi ke bai papia di dje, pero esaki ta laatste anto bo ta sera. Si, por fabor. E asuntu di kòrda tin diferente, esaki esaki ta e partinan tin mas difisil, tin asuntu di artikel 73 di VN, ku tin hopi diskushon riba e kos awor aki. Toch? Di e di zelfbeschikkingsrecht. E parti di zelfbeschikking, maar mi ta tin pensá di skibi algo riba dje tambe. Paso tin diferente. Bo sa kiko mi a kaba e pregunta riba dje? Ainda tin hopi hende ta warda riba bo advis. Ku Mi tene. bo otro advis. Dus mi tene, mi tene, mi tene, mi tene. E ta, e ta eigenlijk mi ta wardando e e bon. Reces pasa? No, e bon. No, pasobra mi a kambia, dus nos ta haña hendenan ku ta bisa. E advis ei t'ei. Anto ya nos ei publike. Bon, Mercelina, ta ta un gran placer pa ta huntu ku bo un bia mas. Lami saluda tur hende, yama tur hende pasa un bon atardi. Esnan ku no a kome ainda, bon bon apetit. Esnan ku a kome kaba, bon probecho. Shonan, pasa bon atardi. Anto djaweps nos t'ei. Mi ta bai diskutí ku Mercelina ainda si ta mitar di diesdos òf dos or. Mi ta sinti un tiki mas pa dos or, pero di tur manera nos ta kombersá Awel, mi ta pidi tur hende ku ta bezig ta wak nos kohe kua orario nan ke. Ke mi a yuda mi den e peiling ei pa bisa si bosan ta preferá pa nos hasié Mitar di 12 of nos ta siye 2 or. Paso 2 or tambe hopi bia ta den programa ke men. Sí. Por favor, mitar, mitar di 12 of 2 or. Nos ta pone un poll, kla e ta, señor José. Nada no sa. Bon, Shonan, pasa boa tarde, Mercelina, bo ta sera? Yes, mi ta sera. De manera asina aki, den reces tabata largo awe, un ora, pero mi ta kere ku ta e entrevista i tur e kosnan ku a bien aserka, nos ta mira otro djaweps ku Dios su poder, nos lo informa kuantu nos lo sigui. Bye bye.